isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini akked yiḍelli, d akken tarbaɛt n la JSK txeddem un mini stage di tama n Sidi Freǧ, txeddem les entraînements deg unnar n Zeralda, anda atan kullec yetteddu akken iwata, ɛla ḥsab isallen i d-yesseffɣen di la page officielle n la JSK. Le stage-akini ad idum alamma d ass n lexmis, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi terbaɛt n la JSK. Donc, voilà. Ayen yeɛnan les recrutements, ulac acu i d-yeffɣen s wudem unṣib. Yella lehdur akka ɣef kra n yismawen, surtout ifriqiyen, sin yifriqiyen imahat ara d-recruter la JSK. Kra n yineɣmasen wwin-d awal, nnan-d belli walan-ten dakini di Tizi Wezzu, rzan-d ar Tizi Wezzu. Donc, lmeɛna-s, balak ils seront recrutés, neɣ balak c'est des contacts berk i yeḍran. D acu tura, ifuk lweqt, ass-akini neɣ azekka ara ifak le mercato. Donc, sera obligé la JSK ad d-annoncer ma yella kra i d-recruter neɣ xaṭi. En attendant, ass-akini tannoncer-d surtout le côté médical, ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, tewwi-d ɣef kra n yimyuraren, xemsa ma drus, xemsa yimyuraren i ttwajerḥen neɣ blessés, Xrib Leḥlu, Ben Zayed, Maɛmri, Matuti, akked Belac, neɣ Yuli Wass Belac. Donc, wikini, atnad ttwablessin, voilà, donc, l'infirmerie n la JSK attan في حالة استنفار قصوى, akken qqaren s taɛrabt. Surfet-iyi, ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ. C'est comme ça. Voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef lḥala n la JSK. Y a pas plus i zemreɣ ad awen-id-iniɣ. Donc, ma yella-d kra, sya ar azekka, ad t-id-nawi sans problème. Pour le moment, voilà, d aya kan. Ma yella yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel akka tura, bien sûr, lɛeslama-s, ad s-nsel. Voilà. Ttwaliɣ dihin llan wid i d-yettawin di le Top Chat, ad nwali akkit, ad nebdu di ukessar d asawen, ad nali d asawen. Un instant, neɣ ad nebdu d asawen. Ad nebdu d isawen, deg usawen. Yeɛla Sexlawi, yenna-d azul, salam, bonsoir Dda Muḥend, ça va bien, merci pour le partage, un renseignement SVP. Est-ce qu'il y a du nouveau à la JSK pour le recrutement de cette, voilà, mercato hivernal? Oui, demain, le dernier délai. D ayen i d-nniɣ akka tura, nniɣ-d pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib, jusqu'à présent, ulac d acu i d-yeffɣen di terbaɛt n la JSK s wudem unṣib, sauf les banalités, la continuité des entraînements, atnad le stage di Sidi Ferreǧ, Zeralda, deg unnar n Zeralda i xeddmen ayennat. Donc, il n'y a pas grand chose, atnad ttheggin dihina di Zeralda, deg unnar n Zeralda. Ur d-nnan ara plus de précision anda exactement l'hébergement. Mi nwala kan ttṣawer, Ɛezdin Ayt Judi, d netta i yellan à la manœuvre, ɛla ḥsab akken i d-ffɣent ttṣawer akini. Donc c'est un mini stage ara ikemmlen akka arma d ass n lexmis. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, Mass Yeɛla Seklawi, un fidèle de l'émission que je remercie bien sûr. Tanemmirt-ik. Voilà, theddreḍ ɣef deux Maliens. Ur ẓriɣ ma si sont les deux Maliens, mais ça parle de deux Africains. Balak yiwen Malien, wayeḍ une autre nationalité. Voilà, Buxencuc, dayen, il est libéré. Mačči libéré kan, dayen yufa-d amkan anda ara anda yekkaẓ iman-is, atan i l'USMA. Donc, sur le plan, hein, de la compétition, de le statut, yerbeḥ kter Buxencuc, hein. Iruḥ, atan yufa-d xir, axaṭer ad yekki imahat di la Coupe de la CAF. Akken teẓram, l'USMA terbeḥ la Coupe de la CAF tikkelt-agi iɛeddan. Donc, il est, amek i s-qqaren, automatiquement tettekki-d di la coupe-akini. Aql-aɣ en direct, pour le moment, aql-aɣ en direct. C'est vrai, il y a eu un problème technique, donc nɛeṭṭel bac nebda-d lhedra. Voilà, c'est dommage, d acu ara k-id-iniɣ. Voilà. Umbeɛd, d acu i d-tewwiḍ? Tenniḍ, je vois l'émission sur TV4, Annar, chez votre collègue Farid Boussahia, oui, c'est conseillé. Voilà. Eh ben, c'est très bien. Ad ten-iɛin Rebbi, kul yiwen ixeddem ccɣel-is, kul yiwen tiliẓri-ines. Voilà. Tanemmirt-nwen. Voilà, d ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ pour le moment. Tamsalt n Suyad mazal ur tefra ara, ur neẓra ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim. Voilà, pour le moment, rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara sɣur la JSK, ma ad iruḥ neɣ ad yeqqim. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma tella kra une information nneɣ, nezmer ad tt-id-nawi à tout moment, ad tt-id-nawi dakini di, akka, di la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, ur tettut ara, xedmut au moins j'aime, yiwen akka, i wudem Rebbi akken qqaren. Ça ne vous coûte rien ma txedmem j'aime. Donc, tiswiɛin ttwaliɣ ulac akk-ya, ttwaliɣ tlata akkagi ixedmen j'aime. Drus, drus, nettawi-awen-id lxedma, xas nettqeṣṣir-d. On n'a pas bien structuré le travail-nneɣ tineggura-yakini. Nesɛa kra iɣeblan techniques, nessyi ad ten-nrégli. Donc, ar zdat, on va essayer de faire mieux. Voilà, je vous le promets, on va faire mieux. Il y aura de l'information, mačči kan la JSK, mačči kan le football, ad d-nettawi ɣef wayen nniḍen. Ur tettut ara, il faut recommander notre chaîne. Voilà, d acu kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.